Правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура апат-ҫимӗҫ хакӗсем ӳсни пирки те пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Унпа ҫыхӑннӑ ыйтусене Иван Моторин премьер-министр йӗркелесе ертсе пынӑ ятарлӑ комиссире тӗплӗнрех сӳтсе яврӗҫ. Мониторинг пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх социаллӑ пӗлтерӗшлӗ 40-е яхӑн тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳснӗ. Ҫак уйӑхра чӑх какайӗшӗн, сысна ашӗшӗн, чӑх ҫӑмартишӗн, услам ҫушӑн тата пан улмишӗн ытларах тӳлеме тивнӗ. Аш-какай хакӗсем ӳснине тулашри регионсене ӑсатнипе тата ют ҫӗршывран продукци кӳрсе килме чарнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Хура тул хакӗ пӗрре тул те ҫиччӗ вуннӑмӗш хут ӳснӗ. 28 тенкӗ тӑракан кӗрпе 51 тенке ҫитнӗ. Унӑн хакӗ Раҫҫейри ытти субъектра та палӑрмаллах ӳснӗ иккен. Федераци монополипе кӗрешекен служби халӗ ку ыйтупа тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерет. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерстви те федераци монополипе кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗпе пӗрле тӗрӗслев ирттерме палӑртнӑ. Хура тул тата сахӑр хакӗсем ӳснӗрен ку тӗлӗшпе республикӑра ҫирӗппӗн ӗҫлӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тавар хакӗсем ҫӳлелле ан кармашчӑр тесе республикӑра лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Суту-илӳ организацийӗсен ертӳҫисемпе вӗсене чӗнсе илсе час-часах хаксене пӗр шайра тытса тӑрас пирки пысӑк калаҫусем ирттереҫҫӗ. Паянхи куна апат-ҫимӗҫ рынокӗнче лару-тӑру йӗркеллӗ, дефицит ҫук, палӑртрӗҫ канашлура тӳре-шарасем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.